Sama lemai serta meri tabi basa ngagai kita semua ku Esna Nala deka bulai ngau kita ba Buletin UKAS bagi Iban. Berita keterubah, Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg entara pemesai ke ngulu Aum Kaunsil Sustainable Development Goals SDG menua taun 2023 ke diatur di Begunan Parlimen Hari Dua. Aum ke diatur urung sejam nya diulu ke Menteri Besai Dato Seri Anwar Ibrahim. Bela nyempulang Premier Sarawak ba aum tu iya nya Sekretari Perintah Sarawak Datuk Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki. Maya ditanya media Premier Sarawak madah aum nya dikena berandau ke pekara bekol SDG ba baruh pekara ke dipatau Malaysia enggau Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu, PBB. Ku iya aum nya mega berandau ke pekara bekol pemansang ekonomi ke sebela enggau penyerantak sereta kuasa ulih dikena baru. Saya menghadiri mesyuarat yang dipengisikan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri mengenai dengan SDG, iaitu sustainability di bawah perkara-perkara yang dipantau oleh negara kita bersama dengan UN, Bangsa-Bangsa Bersatu. Dan mesyuarat tadi telah menyentuh perkara mengenai dengan pembangunan ekonomi yang seimbang dan juga mengenai dengan kemiskinan. Dan yang ketiganya ialah renewable, iaitu tenaga yang diperbaharui. Dan Kelimpahannya Datuk Patinggi Abang Zohari madah pemansang kuasa ulih dikena baru Perintah Sarawak bepelasar ke atur PBB. Dan pihak Komisioner dari UN ada menyebut apa yang dilaksanakan oleh Sarawak dari sudut renewable energy. Jadi kita dalam pembangunan kita, kita mengambil kira apa yang telah disebutkan oleh bangsa-bangsa bersatu dalam program sustainability. Awamnya belak diguluk Menteri-Menteri Besar, Tuai Menteri Ngau Pengari Ari UPS Menteri. Premier Sarawak dipelabak ke nguluk Sarawak Petronas Annual Strategic Dialogue 2023 di Petronas Twin Tower Kuala Lumpur hari 3. Dulu harinya ia dekat menerima pembebasan dari Presiden Engau Tua Eksekutif Petronas, Datuk Tengku Muhammad Taufik Tengku Kamat Jaja Aziz. Berita nangkan tu, atur pengawak ngemansang ke mengeri tik meran ke perkara bekal pemeruan rampak menua patut bisi kawal engau pemansang ekonomi. Sapit Timbalan Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan madah, bertikas global nyau ke 80% ari hasil dalam menua kasar KDNK datai ari mengeri. It will be difficult for any country to reach middle income and beyond without getting urbanization right. Cities also consume around 70% of the world's energy and account for nearly 80% of global greenhouse gas emissions. It is therefore important to address all these issues locally. Ia berjakut minyak mayang hari ke Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg berjadi ke Malaysia Urban Forum 2023 MUF 2023 di Kuching hari 2. Kelimpahannya ia madah ke Perintah Sarawak udah ngemun ke mayuh bengkah inisiatif dikena napi isu urbanisation engau pemeruan rampak menua. Among the initiatives are Post-COVID-19 Development Strategy 2030, PCDS 2030. It is during the pandemic, Sarawak has launched its game-changing plan, that is Post-COVID Development Strategy 2030, with the aspiration that by the year 2030, Sarawak will be a thriving society driven by data and innovation, where everyone enjoys economic prosperity, social inclusivity, and sustainable environment. MUF 2023 diatur hari 4 nyentuk 8 November 2023 berambai ke Jakub memangkin tindakan transformatif untuk pembandaran mampan dan berdaya tahan digulu urung 300 pengelecah buat sesi dialog, assembly, sesi khas, round table serta kebukai. Berita Datuk. Malaysia ngerikut ketikas ekspor industri ladas penyampau 96 juta ringgit nakak bulan Ogos tu tadi. Sapit Menteri Besai Datuk Seri Fadillah Yusof madah Upis Menteri Pengawa Berkebun Enggau Komoditi deka terus bebenar nempa awak pemakit baru di Eropah kelimpah menua Skandinavia. Ia ke mega Menteri Pengawa Berkebun Enggau Komoditi madah ke Malaysia mega pengeluar lada kelima pemadu besai dunia, udah Vietnam, Brazil, Indonesia enggau India. A topic that should be deliberated by this conference. So, ladies and gentlemen, as we convene at this International Pepper Conference, we are not merely reflecting on the history and current state of the pepper industry, but we are actively shaping its future. The theme, balancing the global pepper supply and demand, alleviating pressure on prices, underscores the critical need to address the current challenges faced by the industry. In a world where price fluctuations can have a significant impact on people's livelihood and global food security, finding equilibrium and sustainability is of paramount importance. I am pleased to anticipate that the exchanges and collaboration that emerge from this conference will not only leave a lasting impact on the global pepper industry, but will also contribute to broader goals of sustainable agriculture and the strengthening of our global food security. Ia berjaku minyak maya berjari ke the 51st Annual Session and Meetings of International Pepper Community and International Spice Exhibition IPCASMISE ke-51 di Kuching, Hari Dua. Sapit Menteri Besai Menggak Madah IPCASMISE ke-51 ngenati ke penanggul ke ditapik makit lada global lebih lagi berkaul penanggul endak oleh napik peminta timerik pangkak ngagai rega enggau pengawak nanam lada. Nakak kediatuk bisi uruang 38,587 pekebun mit lada mungkur 8,091 hektar tanah di Malaysia buat pengawal ekspor lada ngagai Jepun. Belak datai Menteri Industri Pemakai Komoditi Ngau Pemansang Wilayah Sarawak Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom, Direktur Eksekutif Komuniti Lada Antarabangsa Vira Azura Eka Putri Mazuki, Chairman UPIS Lada Malaysia Datuk Anyi Ngau, Engau Sapit Tuai Sekretari Komoditi UPIS Menteri Pengawak Berkebun Ngau Komoditi Datuk Zailani Hashim. Maya ditanya media udahnya, Datuk Seri Fadilah madah ke ia dekat ngulu ke delegate Malaysia ngagai China hari Minggu tu. Tu sebagai hari pengawak nyungkak ke pengawak dagang produk komoditi ngau menua China lebih hagi pengawak ekspor minyak sawit. Ku ia China City hari menua buat pengawak import minyak sawit maduk besar menua, lalu penuai sidak ngagai China dikandal kulih nyungkak ketika ekspor komoditi ngagai menuanya. Misi utamanya dia berhubung kait dengan komoditi kita, iaitu the trading between China and Malaysia, khususnya palm oil, di mana China adalah salah sebuah negara yang banyak mengimport minyak sawit kita dan ini salah satu misi yang kita di samping perkara-perkara lain lah, misi perdagangan dan juga misi perhubungan dua hala untuk kita rapatkan lagi hubungan di antara Malaysia dan China. Apatah lagi tahun depan adalah merupakan ulang tahun ke-50 hubungan di antara Malaysia dan China. Datuk Seri Fadilah Megak Madah, sempekat pemerhati hati ti desain kompeni pengawak pekebun menua Sam Darby enggau sepengkah kemeri China belak dekat negap ke agi pengawak nyungkak ketikas ekspor ngagai menuanya udah ngerikut sepenyampau 14.86 bilion ringgit tahun sitik tadi. Berita di Miri, projek Terminal Bas Miri Central ke berungkus 26 juta ringgit udah manggai 97% tembuk digagak lalu dipelabak ke bengkah dibuka pun bulan Januari tahun ti dekat datai. Menteri Pengangkut Sarawak Dato Sri Lee Kim Shin madah, projek Terminal Bas Tok bisik di kemanah ke mimit bak pengawak ke penudi ngagak projek kelimpah sentang dinding perabuang engkau kaunter endur berbayar. Yeah, latest progress is only 90, how many percent? 97%. 97% completed. Yeah, by the end of December, hopefully by January, they hand over to the commission. Yeah. Ia berjaku minyak mai ditanya media udah ngabas tabak projek Terminal Bas Miri Central hari Satu. Kaban Kunsi Negeri Adun Senadian Nyak Megak Madah, UPS Menteri yang merambuk dekat nangkir tiga jalai ke bersemak engkau terminal basnya. There are three roads that my ministry have proposed, which we have put up. One is Jalan Cahaya to be extended to Kandua Carriageway, and then Jalan Padang Kerbau, passing through the Miri New Polyclinic road, also to be upgraded to become dual carriageway, and also the ring road, the Pujut Ring Road, linking to Pujut Corner roundabout. So that is another very urgent one. We have to extend it to dual carriageway in view of the heavy traffic there. Kelimpahannya Adun Pujut Kemegat Datuk Bandaraya Miri Adam Yi Siu Sang Marah, Terminal bas ke diatu deka digaga nyadi tabak pasar borong. Naka tu dulu Buletin UKAS Iban lemai tu begulai enggau aku Esna Nala. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS Channel di YouTube. Ke pengujung Buletin UKAS, kitai meda pengawa bejadi ke IPC ASMISE ke-51 ti dipenyadi Sapit Menteri Besai di Kuching Hari Dua. UKAS #SaluranInformasiRayat. Selamat lemai.